สวัสดีครับ Na sha jaˇ ve liꞈ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Awˬ tehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ la leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a na g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui nyi ma hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, kanˉ te laˇ, dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ ve a loˍ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehˇ tsuhˇ leh g'aꞈ k'oˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai k'ai la la te chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaˇ teˇ hkeh ca vuiˬ ve k'oˆ loˬ, yehˬ hk'aw ngaˬ hui yaˇ kaꞈ maˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˬ ve pa taw leh, chaw k'ai oˇ k'ai k'aw te haˍ leh mawˬ htawˍ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ leh kaˇ teˇ hkeh ca vuiˬ ve. Kaˇ teˇ hkeh ca vuiˬ laˇ leh aˉ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ teˇ k'a kaˇ oˇ ve aꞈ k'awꞈ hpehˇ leh taˆ toˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ hehˉ. Hk'e ciˇ tuˬ te laˇ leh vuiˬ laˇ ve, shu ciˇ tuˬ te leh, ciˇ toˇ tuˬ te leh te tawˆ a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'e k'awꞈ ha lehˬ leh hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh, k'awꞈ hpehˇ taˆ toˇ ve, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi beuꞈ awˬ hk'e leh ngaˬ hui tcuhˉ tcaꞈ maˇ muiˬ caˇ, yaꞈ hk'aˇ muiˬ caˇ paˍ cawˬ chehˇ shawˍ le. Miˬ chaˇ awˬ k'awˇ tuˬ, miˬ chaˇ awˬ k'aˍ tuˬ te ve ciˇ k'oˆ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui yuˬ leh suhˆ cehˬ g'aˇ hteꞈ htawˆ leh suhˆ cehˬ lonˉ htawˆ paˍ k'oˆ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Chi meh hk'a dehꞈ dehꞈ nawˇ a ve le naˍ ma le. Ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ tuˬ yoˬ k'o, awˬ lawn k'o awˬ hk'e leh ciˇ k'oˆ chi awˬ hk'e leh miˬ chaˇ awˬ k'aˍ tuˬ, miˬ chaˇ awˬ k'awˇ tuˬ ve te a ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ-ehˍ ngaˬ hui aˉ htaw kaꞈ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ miˬ chaˇ awˬ k'awꞈ duˇ leh awˬ hk'e leh shaˍ ma ti caˇ heh ti caˇ k'o aˉ htaw ka leh miˬ chaˇ awˬ k'awꞈ duˇ chehˇ piˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le heˆ. Chaw kaꞈ maˇ te taˍ le. Te law k'o shu chaw g'uˇ k'oˆ tuˬ ve maˇ chaw oˇ hk'e le le maˇ te taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh te hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ law ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te ve cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e leh aˉ htaw yuˬ leh awˬ shaˍ ma ti caˇ k'oˆ leh miˬ chaˇ awˬ duˇ chehˇ juˆ chehˇ law k'o awˬ hk'e leh, shu chaw g'uˇ k'oˆ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ kaꞈ chaw k'aˍ k'oˆ tuˬ yoˬ. Hk'a shuˍ-ehˍ, ngaˬ hui chaw yaˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ na g'a leh, ngaˬ hui maˇ heˆ te chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kuˬ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Awˬ hkiˉ te toˇ a ve awˬ yaꞈ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ ve chi G'uiˬsha a loˍ paˇ cawˇ a ve hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui chi hk'e le ve htaꞈ maˇ na g'a law k'o, chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o hk'e leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, kaˇ vuiˬ ve laˇ leh ciˇ cawˇ ve chaw hpehˇ taˆ toˇ a ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ law ve ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ na g'a leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'aˇ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o hk'e leh, dawˇ a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh teˇ geh ca k'awꞈ henˇ yuˬ laˇ shaˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ, yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 26, 27 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh hpanˍ ve law le tehꞈ k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ te hpanˍ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha shuˍ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e leh hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha dawˇ law ve k'o, Aˍdanˍ Eˇvaˆ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hko hk'aw lo chehˇ tcuh ve awˬ yanˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, teˇ nyi teˇ nyi laˬ jaw meuˬ ve hk'e, G'uiˬsha chi awˬ Aˍdanˍ geh awˬ guiˇ la leh naꞈ uˉ te daꞈ ve, Aˍdanˍ geh laˬ leh naꞈ uˉ te daꞈ awˬ chawˇ te daꞈ la ve k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui maˇ chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ ve chi, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ laiˉ pawˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ taˇ k'oˆ sheˍ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh k'oˆ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ na g'a cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve leh ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e heuˆ gaˇ ve law, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ gaˇ ve law, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ paˇ awˬ chehˇ tcuh gaˇ ve law tehꞈ ngaˬ hui shiˍ kaꞈ, laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le. Oˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve a yeˇ maˇ ca te mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve, มือถือ htaꞈ caˉ daꞈ k'ai ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ha awˬ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'ai ve maˇ jaˇ mehˍ. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ tawˇ yaw k'ai peuˬ ve hk'e, aˉ htaw yuˬ leh shaˍ ma ti caˇ k'oˆ leh, shaˍ ma miˬ k'awˇ ve shaˍ ma miˬ htawˆ ve awˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ tuˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve aˬ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hpaw toˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw yaˇ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ tuˬ heuˆ gaˇ ve, shaˍ leuˉ leh hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve shehˆ maˬ ehˉ nyiˇ chi awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Nyi loˬ, ngaˬ yehˬ miˉ paˇ lo huˉ leh htawˆ chehˇ peuˬ k'oˆ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Nawˬ ngaˬ ve htawˆ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh hpaw laˇ ve, hk'aˬ ve teˇ yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ yawˇ geh loꞈ e tuˬ yoˬ leh yawˇ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'e leh, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ, nawˬ hk'aˇ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ, ngaˬ hpanˍ baˬ laˇ hk'e ce yoˬ k'oˆ leh k'oˆ ve peuˬ ve maˇ heˆ aˬ. Yehˬ miˉ htaꞈ ca htawˆ la ve k'o, ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ-e nawˬ dawˇ nyi Yeˍsuˆ. Nawˬ yehˬ miˉ hpaw laˇ tuˬ ve, nawˬ awˬ chawˇ te gaˇ ve, nawˬ geh laˬ gaˇ ve, nawˬ geh chehˇ gaˇ ve, G'uiˬsha chi hk'e heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha hpanˍ ve hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ leh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve, naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ ve kaꞈ, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le chaw yaˇ chi, yawˇ hk'aˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ cheˆ leh leuˆ yuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha htaꞈ maˇ leuˆ, yawˇ hk'aˇ yawˇ ve a loˍ htaꞈ leuˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Neˇ vuiˬ htaꞈ cuˇ leh Eˇvaˆ htaꞈ ca beˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e te ve le? Neˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le? A yoˬ leh a, G'uiˬsha k'oˆ ve hko hk'aw cawˬ ve iˉ shiˍ teˇ ceuˬ kaꞈ nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve Eˇvaˆ. Maˇ heˆ awˬ le, teˇ ceuˬ le le caˇ, teˇ ceuˬ le le caˇ hpehꞈ ve maˇ, oˇ awˬ k'aw ji cawˬ ve teˇ ceuˬ ceh maˇ heˆ k'o, oˇ ve teˇ ceuˬ ceh le daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ ceh taˇ caˇ k'oˆ laˇ ve G'uiˬsha, taˇ kaꞈ taˇ caˇ, htawˇ kaꞈ taˇ htawˇ ve, htawˇ suh la k'oˆ laˇ ve tehꞈ k'oˆ le. Eˇvaˆ chi neˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ hk'awꞈ piˇ ve. Oˇ htaˇ neˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? A yoˬ leh, G'uiˬsha heˍ ve k'oˆ ve nawˬ htaꞈ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ shuˍ e la puiˉ tehꞈ dawˇ leh nawˬ htaꞈ taˇ caˇ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ oˇ ve caˇ k'o G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ la ve yaˇ, htoꞈ ma te nawˬ maˇ caˇ ve leh cuˇ yiˍ cawˬ la ve nawˬ, shiˍ la ve nawˬ, a hpehꞈ gaˇ le laˇ? Chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ gaˇ ve k'o, iˉ shiˍ caˇ ve le. Chaw yaˇ G'uiˬsha hk'e hpehꞈ gaˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ ve. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hpanˍ leh yawˇ awˬ chawˇ te daꞈ la ve htaꞈ yawˇ maˇ heuˆ gaˇ. Yawˇ G'uiˬsha k'awꞈ hpehꞈ gaˇ ve chi pa taw leh neˇ hkawˇ htaꞈ na leh iˉ shiˍ ve yawˇ caˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaˆ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve htaꞈ maˇ leuˆ yuˬ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ gaˇ leh dawˇ cheˆ leh yawˇ nyi hk'aˇ suh ve hk'aˇ suh yawˇ leuˆ yuˬ ve pa taw, chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha dawˇ law leh hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw yaˇ te yaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, aˉ htaw tawˆ tuˬ ve, chaw tuˬ ve, shawˆ tuˬ ve heuˆ te dawˇ law leh te tawˆ a ve aˬ, miˬ chaˇ awˬ shaˍ maˇ tiꞈ tuˬ k'aˍ ve duˇ feuˆ ve hk'e le ca te ve le k'o hk'e leh maˇ cawˇ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh hpanˍ ve chaw, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ baˬ leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ gaˇ leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve chaw yaˇ te chehˇ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Venˇbaˆ k'oˆ ve chaw oˇ kaˬ lo tawˆ la ve. G'uiˬsha htaꞈ veuˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ co ha teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha veuˇ daꞈ hpaˆ daꞈ laˇ k'o, g'a suh, g'a sho k'ai, g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi pa taw leh yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chaw kaˬ lo tawˆ la ve. Chaw kaˬ lo cawˬ la ve, kanˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ, chaw yaˇ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh a shu yawˇ hk'aˇ nyi hk'aˇ suh leh a loˍ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ a loˍ leuˆ yuˬ k'ai ve, G'uiˬsha paˇ lo maˇ ca cawˇ daꞈ la, G'uiˬsha maˇ ca caˉ daꞈ k'o daꞈ la. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha paˇ chehˇ maˇ g'a, G'uiˬsha hawˍ daꞈ maˇ g'a, G'uiˬsha mawˬ daꞈ maˇ g'a ve pa taw, chaw yaˇ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ maˇ g'a. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh, awˬ kaˍ lo chaw yaˇ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ te tuˬ paw hkuˇ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, paw hkuˇ te tuˬ, paw hkuˇ kaꞈ ธรรมดา ve paw hkuˇ maˇ heˆ, paw hkuˇ lonˉ k'oˆ ve, pehˆ pehˆ ve paw hkuˇ maˇ heˆ, paw hkuˇ lonˉ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui k'oˆ piˇ hto piˇ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ leh, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn hto piˇ leh, G'uiˬsha k'awꞈ cawˇ daꞈ la leh awˬ chawˇ k'awꞈ te la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'oˆ ve chi chaw tawˆ la ve. Chi hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ kaꞈ, ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh paw hkuˇ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ kaꞈ, paw hkuˇ lonˉ ve kanˉ maˇ k'awꞈ te leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ baˬ hpawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve lawˇ kiˍ yaˇ hk'e le ngaˬ hui k'awꞈ te chehˇ sheˍ ve chi hk'aw e hpehꞈ tuˬ le. Hk'aw e te tuˬ le. Hk'aw e k'oˆ tuˬ le. Chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ paˇ lo kaˇ g'aꞈ k'ai cawˇ leh, kaˇ kaˇ yaw pawˍ e leh kaˇ kaˇ yaw pa ve k'oˆ ve le. Oˇ ve chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, kaˇ kaˇ yaw k'ehˆ ve co paˆ k'o chaw g'uˇ mui nyi a ve ce k'o, yawˇ kaˇ kaˇ yaw k'ehˆ kuiˬ le. Chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ paˇ geh leh, g'oˍ k'ehˆ g'oˍ k'ehˆ leh awˬ sheh teˇ maˬ chi kaˇ hk'aw ce loꞈ leh mehˇ shiˍ ve ce k'o, awˬ sheh mehˇ ve leh keu tuˬ ca maˇ g'a ve hk'aˬ hk'e te tuˬ leh dawˇ, dawˇ nyi kaꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Yaꞈ nyi chi hk'aˬ hk'e te k'oꞈ e g'a tuˬ leh kaˇ yaw chi mehˇ ve, nawˆ sheh chi mehˇ ve law k'oˆ leh, kaˇ yaw a keu maˇ g'a ve pa taw, kaˇ yaw k'ehˆ baˬ-oˬ, nawˆ sheh mehˇ oˬ, kaˇ yaw k'awꞈ keu leh suhˉ tiˍ tuˬ maˇ cawˬ e chi teˇ pawˆ leh hk'aˬ hk'e maˇ heˆ le. Chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, oˉ k'oˍ gaˇ uˉ miˇ nuˬ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e dawˇ maˇ tawˆ teˇ pawˆ leh k'ai maˇ g'a te chehˇ ve. Co paˆ awˬ chaw g'uˇ shawˍ leh a, co ve chi chaw g'uˇ naˆ tsuhˇ yehˬ chehˇ ve shawˍ ve co ve nyi a leh hk'aˬ hk'e le, nawˬ ve a, nawˬ ma te hk'e ce ce dawˇ nyi tuˬ loˍ ve le. Awˬ chi kaˇ yaw teˇ maˬ ve, nawˆ sheh awˇ maˬ awˇ maˬ cawˬ ve a, teˇ maˬ ve teˇ sheh teˇ sheh teˇ sheh k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh awˬ chi nawˬ ve mehˇ ve a k'awꞈ keu a k'o k'ai gaˬ ve laˇ k'oˆ piˇ, awˬ yonˍ lo vaˬ le chi a. Chaw g'uˇ k'oˆ ve co shiˍ ve daꞈ ve chaw k'awꞈ g'a maˍ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ k'ai g'a tuˬ ve a co daꞈ ve chaw a chaw g'uˇ k'awꞈ g'a k'oˆ piˇ ve, ngaˬ g'uˇ a kaꞈ maˇ k'aˍ k'oˆ ve le nawˬ. Ngaˬ chaw g'uˇ dawˇ nawˬ taˇ shawˍ pehˆ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha geh lo htaiˍ hk'awꞈ ve g'a Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui lawˇ kiˍ yaˇ venˇbaˆ yaˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ sheˍ ve chaw G'uiˬsha k'awꞈ k'awꞈ la leh shiˍ daꞈ tuˬ caˉ daꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui te maˇ g'a ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to cheuˬ a ve dawˇ a ve chi awˬ hk'e leh awˬ leh meuˇ chaw g'uˇ a kaꞈ maˇ g'aˇ sheˍ ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve a, hk'e ceh kaꞈ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ hpehꞈ g'a sheˍ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chaw chaw te daꞈ gaˇ ve, yehˬ miˉ htawˆ chehˇ ve, aˉ hk'aw loꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui geh chehˇ gaˇ ve, caˉ daꞈ k'o daꞈ gaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ hpaw e g'aˇ hteꞈ shaw ba ve, yehˬ miˉ htawˆ chehˇ kaꞈ maˇ kaˇ ve hk'e le le. Yehˬ miˉ maˇ hpaw piˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha chi hk'e hpehꞈ chehˇ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la maˇ g'a. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha paˇ lo chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui a hk'e le taˇ hpehˇ baˬ piˇ. Ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ yanˇ a hk'e le awˬ yanˇ sho baˬ ve awˬ ceuˬ taˇ te. Awˬ chawˇ a lo a ve, bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ve pa taw leh, awˬ yanˇ gaˬ e tuˬ ve awˬ pon awˬ yanˇ tiˇ pehˍ maˇ heˆ kaꞈ awˬ yanˇ bon e tuˬ a hk'e le maˇ bon e tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu awˬ ha ca nyi guiˇ e, awˬ kaˍ awˬ nu naꞈ uˉ ca te daꞈ guiˇ e k'oˆ ve aꞈ kehˉ, bon lawˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, G'uiˬsha paˇ hk'e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ, jo lo maˇ dawˆ sheˍ ve pa taw leh, awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ leh g'aw nyi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ naˍ, hk'aˬ hk'e mawˬ naˍ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ naˍ k'oˆ leh, awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ ve G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ maˇ te gaˇ. Oˇ daꞈ hk'aw lo k'awꞈ hpehˇ daꞈ k'ai ve k'oˆ ve awˬ pon hto mvuh a miˬ kaꞈ pawˇ zuhˇ ve le, teˇ hkui teˇ ve kaꞈ 20 naˍ riˍ 30 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mvuhˇ miˬguiˬ hk'oˆ zuhˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ ve k'o maˇ te gaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, taˇ leuˇ piˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ le, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha hk'aˬ hk'e caˉ daꞈ k'o daꞈ chehˇ-oˬ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e awˬ yanˇ piˇ chehˇ le. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve le, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'o daꞈ tuˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le pa taw leh, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ te hpanˍ ve k'o, chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 43 ka naˉ 7 maˬ k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui maˇ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ ve tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve, cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chi awˬ k'oˆ tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ automatic le, อัตโนมัติ yawˇ hk'aˇ yawˇ piˇ k'ai ve k'o, nawˬ nyi a nyi, nawˬ ngaˬ hui maˇ aˉ hk'aw ti a ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ yehˬ g'uˇ suhˍ ti a ve, nawˬ ngaˬ hui maˇ heh hk'aw ti a ve, yehˬ g'uˇ suhˍ ti a ve suhˉ veˆ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ veˆ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Suhˉ htaˇ kaꞈ maˇ nawˇ e leh cawˬ keu suhˉ veˆ maˇ te keu cawˇ law maˇ ne le. Ti keu leh po htoˇ yehˬ kehˉ kaꞈ suhˉ veˆ chi k'awꞈ daꞈ k'ai ve ceˇ kaꞈ maˇ nyi sha k'oˆ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ vaˬ le. Oˇ, ngaˬ yehˬ g'uˇ suhˍ ti a ve suhˉ ve cawˬ ve ve a la ve a loˉ daꞈ jaˇ. Chi teˇ pfuhˇ teˇ ti a ve a pa taw leh awˬ maˇ lawꞈ sheˍ law nyiˇ pfuhˇ shehˆ pfuhˇ g'a k'awꞈ te htehꞈ cawˇ law ve daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Suhˉ ve nawˬ ti a ve oˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ veˆ a laˇ ve teˇ htaˇ awˬ veˆ daꞈ jaˇ k'oˆ law k'o, suhˉ ve oˇ ve chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ ve te hpanˍ ve a pa taw leh, suhˉ ve ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ maw ti a kaꞈ awˬ veˆ maˇ veˆ puiˉ k'o lehˬ, suhˉ ve oˇ ve teˇ pfuhˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ piˇ. Leh awˬ G'uiˬsha kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh k'o, nawˬ ti a paˍ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh hk'aˬ hk'e te maˇ te kaꞈ duˇ baiˬ leh awˬ tsuhˇ teˇ ceuˬ k'awꞈ ti ve. Chi chi maw maw ti leh miˬ hkuiˇ chi maw maw kuiˬ kaꞈ awˬ veˆ maˇ veˆ puiˉ ve suhˉ ve chi hk'e nyi sha tuˬ ve g'a maˇ te puiˉ ve chi hk'e le ve k'oˆ leh, ngaˬ hui duˇ baiˬ tuˬ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve chi yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'oˍ daꞈ tuˬ ceh meh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ 16 yaꞈ sheh k'oˆ g'aw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ te ve pa taw shu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve k'oˆ ve, Aˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e ve law le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve maˇ yaꞈ daꞈ puiˉ law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ jaˇ law k'oˆ k'o shu G'uiˬsha chiˇ mvuh ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ heuˆ gaˇ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Poˬ htoˇ hkaw maˇ nawˬ nawˬ kaꞈ hkaw aꞈ tuˉ maˇ hkaw le. Hkaw hk'awꞈ plaw hkaw te nawˬ a leh guˆ daꞈ ve poˬ htoˇ, hpuiˇ hk'e le ciˍ maˇ cawˬ cawˬ kaꞈ ciˍ cheˇ k'awꞈ te keu leh geuꞈ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. Shu nyi a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh taˇ k'oˆ poˬ htoˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ cehˇ kaꞈ taˇ ca te laˇ k'oˆ ve, mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Nawˬ hui maˇ laˬ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ te shiˍ htaˇ hk'aˆ cawˇ ve teˇ hk'aˆ teˇ ha leh cawˇ daꞈ awˬ daꞈ chehˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ te laˇ ve a pa taw leh poˬ htoˇ cawˇ nyi bon yehˬ kaꞈ teˇ maˬ teˇ meh nyi shehˆ maˬ tawˆ la ve k'oˆ ve le. Lawˇ kiˍ yaˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ a pa taw leh, yonˍ tcuhˇ yonˍ hk'aˇ maˇ hawˍ leh Liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve a pa taw leh teˇ geh chehˇ maˇ g'a leh k'oˆ ve law k'o hk'e leh maˍ yaꞈ maˍ hpiˇ ve a pa taw leh awˬ moˍ teˇ geh te maˇ g'a k'oˆ ve law k'o na g'a ve oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu kaꞈ teˇ maˬ teˇ yehˇ ve yoˬ le. Teˇ liˇ teˇ hk'aˇ g'a hk'a shuˍ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ jo lu dawˇ laˇ k'o yawˇ kaꞈ jo lu dawˇ ve k'oˆ ve maˇ dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ le nawˬ. Teˇ hk'aˆ teˇ ve hk'aw bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ cawˬ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ a shu baˆ law g'uiˬ law te leh saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ a le. Bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ cawˬ law k'o, jeˬ daꞈ leh jo lu hkawˇ chi teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te cawˇ k'oˆ piˇ ma. Lehˬ bon yehˬ teˇ maˬ k'o jo lu hkawˇ ciˉ uiˍ lehˬ ve, teˇ maˬ k'o ciˉ i lehˬ ve, yaˇ miˇ hkawˇ hpehꞈ ve, teˇ maˬ k'o hteˇ naˇ hkawˇ hpehꞈ ve le. Oˇ hk'e le te dawˇ oˇ hk'e te cawˇ k'oˆ piˇ ma. Nawˬ teˇ hk'aˆ teˇ ve bon yehˬ nyiˇ maˬ shehˆ maˬ te ve chaw, oˇ teˇ bon yehˬ bon lo dawˇ a laˇ k'o, nawˬ teˇ bon yehˬ bon lo maˇ dawˇ maˇ hpehꞈ vaˬ. Saˍ laꞈ te nyi, pfuhˍ cawˇ te nyi, chi cawˬ yawˇ deˇ ve. Awˬ ma te naˍ pawˇ kaˇ laˇ, shu jo lo dawˇ ve nawˬ ma te maˇ dawˇ sheˍ ve le k'o, haˉ dawˇ nawˬ kaꞈ le, shu kaꞈ dawˇ nawˬ kaꞈ haˉ dawˇ k'oˆ ve law k'o, hk'e nehˬ maˇ bon maˇ lawˬ ve k'oˆ la vaˬ hk'e awˬ la ve vaˬ. Oˇ hk'e te laˇ k'o, teˇ hk'aˆ teˇ ve bon yehˬ laiˉ maˬ cawˬ ve chi jo lo dawˇ teˇ yanˇ tiˉ dawˇ ve k'o, nawˬ kaꞈ dawˇ ngaˬ kaꞈ dawˇ po htoˇ. Oˇ hk'e k'o hkawˇ uiˍ hkawˇ te i te k'o na sha hehˉ k'o le. Vaˬ la k'o, nawˬ ve teˇ bon yehˬ k'o biˇ hkawˇ la vaˬ, taˇ ca te guiˇ mehˍ le. Nawˬ ve teˇ maˬ bon lo hkawˇ hkawˇ hehˉ a law, hkawˇ uiˍ a law vaˬ. Ngaˬ hui ve teˇ maˬ hk'e le, yaˇ miˇ hkawˇ law, yaˇ jo lo hkawˇ hk'e awˬ la ve le. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha hpanˍ ve caˬ nawˬ ti a ve awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw awˬ nu tawˆ la leh awˬ shiˍ maˍ la leh nawˬ g'a g'euꞈ, ti mi caˬ daꞈ jaˇ ne a, htoˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ ceh hk'aw leh hpu g'a jaˇ ve hehˉ k'oˆ ve, caˬ daꞈ jaˇ ne k'oˆ k'o, caˬ oˇ ve kaꞈ yawˇ G'uiˬsha oˇ hk'e hpanˍ pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yawˇ hpehꞈ la leh maˍ la ve a pa taw leh, caˬ daꞈ jaˇ ne k'oˆ law k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve caˬ oˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, oˇ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve nyi ma daꞈ ve law, ha lehˬ puiˉ ve law, shiˍ puiˉ ve law k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ le. Oˇ, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve chi, G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chaw yaˇ haꞈ hpanˍ leh yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te chehˇ ve chi, dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ chehˇ le. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve, iˉ shiˍ cehˬ nawˬ ti a ve chi hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ kaꞈ maˇ nawꞈ k'o nawˬ tawˆ baˬ ve, nawꞈ puiˉ ve k'awꞈ caˉ ve, awˬ viˆ viˆ tcuh gaˇ ve suhˉ viˆ ti a ve nawˬ viˆ la leh, maˇ viˆ la hk'aˬ maw kaꞈ nawˬ miˬ hkuiˉ keu kaꞈ maˇ viˆ la, maˇ heˆ kaꞈ k'awꞈ viˆ la leh awˬ hk'e leh, yawˇ ve awˬ viˆ hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve hk'e le nawˬ maˇ nyi sha maˇ viˆ la law k'o hk'aˬ hk'e le nawˬ duˇ baˬ tawˆ baˬ k'oˆ ve hk'e le, shaˉ teꞈ teꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ cawˇ ve, ngaˬ hui maˇ piˇ leh ngaˬ hui dawˇ a ve hk'e le ngaˬ hui teˇ te guiˇ chehˇ sheˍ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui te luˬ chehˇ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, shaˉ teꞈ te tuˬ loˍ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law ve chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpanˍ taˍ ve, ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve chi awˬ hk'e leh hpaˍ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍyaˆ liꞈ 43 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma hpaˍ laˇ ve chi htaꞈ, ngaˬ huiˉ ma hk'aw G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hkuiˉ puiˍ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ leh ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ le le chi awˬ leh meuˇ teˇ nyi gaˬ k'o mehˉ k'ai luˬ k'ai tuˬ yoˬ k'o, miˬguiˬ kaꞈ mvuhˇ naw ma kaꞈ teˇ nyi k'o pfuhˇ-ehˍ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha suhˉ jehˬ kuiˬ mehˉ k'ai tuˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ mehˉ k'ai tuˬ ve chaw maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hpaˍ laˇ ve chaw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui maˇ mehˉ k'ai g'a. I ve teˇ g'aˇ te leh uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'aw jaw, pfuhˇ-ehˍ ve k'aw jaw suhˉ jehˬ kuiˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui kanˉ g'a hto tuˬ ve k'o, chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpaˍ ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law leh hpaˍ ve le. Yawˇ hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve htaꞈ uˉ peunˍ leh nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon le. Maˇ heˆ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, maˇ heˆ kaꞈ uˉ peunˍ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpaˍ taˍ laˇ ve ce. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 28 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ le, hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui hpaˍ laˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 maˬ ehˉ 15 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi law k'o, Aˍdanˍ Eˇvaˆ Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh ve chaw hko haꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo hpaˍ leh chehˇ tcuh laˇ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ ve chaw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ te tuˬ, nyi haꞈ shaˉ tuˬ, uˉ peunˍ tuˬ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh hpaˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha dawˇ law ve te tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'aˬ leh, ngaˬ hui chi awˬ yaꞈ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ taˍ laˍ taˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yiˇ maˇ te leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui te cawˇ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ law k'o, G'uiˬsha dawˇ law leh hpaˍ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a sheˍ ve yoˬ. Maˇ te sheˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ sheh awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ yaw k'ai peuˬ ve hk'e le, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ, yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ maˇ yehˇ ve law k'o hk'e leh shu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kaˇ k'oˆ ve teˇ hkeh nawˬ vuiˬ laˇ law k'o, nawˬ ciˇ toˇ tuˬ ve nawˬ vuiˬ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ ciˇ toˇ leh hpeh taˆ toˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpaˍ leh G'uiˬsha dawˇ law ve chi hk'e le heuˆ gaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te chehˇ sheˍ law k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh kaˇ oˇ ve teˇ hkeh nawˬ vuiˬ ve le, nawˬ maˇ ciˇ toˇ leh hpeh taˆ toˇ tuˬ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ aˉ htoꞈ oˇ ve vuiˬ ve le, nawˬ suhˆ ceh tawˆ tuˬ chawˆ tuˬ, nawˬ chaw te caˇ tuˬ nawˬ maˇ yehˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ ciˉ k'oˆ ve vuiˬ ve le, nawˬ miˬguiˬ htaꞈ k'awˆ tuˬ k'aꞈ tuˬ nawˬ maˇ k'awˆ maˇ k'aꞈ leh vuiˬ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma te vuiˬ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laˇ ve awˬ hk'aw leh G'uiˬsha yawˇ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ te ve law k'o, ngaˬ hui meh chaw yaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha paˇ lo chehˇ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ ve chi meh, aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve a loˍ chi hk'e cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te loˬ. G'uiˬsha dawˇ law leh ngaˬ hui htaꞈ hpaˍ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha dawˇ law ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui cawˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, a shu yawˇ nyi ma a loˍ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ sheˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ cheˆ maˇ g'a dawˇ maˇ g'a. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ cuˇ yiˍ piˇ laˇ, mehˆ shiˍ hpaw laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, te cawˇ ve awˬ ceuˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui nyi g'a shiˍ g'a laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ha k'aˉ leh chi hk'e sheh yuˬ laˇ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a leh, nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh sheh yuˬ gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ leh te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo, nawˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e, nawˬ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na g'a leh g'aꞈ te ve chaw 30 pun 60 pun 100 pun awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ k'oˆ ve hk'e, awˬ shiˍ awˬ nu k'awꞈ nawꞈ la tuˬ, k'awꞈ maˇ la tuˬ, k'awꞈ g'a la tuˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh te chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ ve kanˇ paˆ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ, nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpeuꞈ maw laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˬ. G'a k'ai kuiˬ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ shiˍ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh, a naˬ a gawˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon nawˬ piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve htaꞈ nawˬ yaꞈ k'aw gu teh taˍ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ leh nawˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.